Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayê, ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Mehmet Gül o. Ti xêr amê, deza. Xêr mendî deza, xêr mendî. Belê temaşekerdoxê erjayê, ma no bername de Kürt-Kav ser o binê sohbet bikerê. Ez wazena verco kilmkî Kürt-Kav ser o binê agahî bidî şima û cuwa pê ma kek Mehmet de nayê ser o sohbet bikerê. Kürt-Kav, yanî Veqfa Maf û Azadîya Kurda, 1992 bi hetê 98 roşnvîr, nuştox, sîyasetmedar Kurda ra amê ronîyayîş Îstanbul de. O wext heme heme, yanî ma vacî rêxistin, komeleyanê sivîl û roşnvîranê xoser ê Kurdan ra însanan tede ca girewt. La dewlet niwaşt bi namê Kurd yew veqif qebul bikiro, qeyd bikero. Wina hema hema 4-5 serr tekoşîna huqûqî ramit, peynî de Kürt-Kav 1996 de hetî mehkeme ra amê qebulkerden û o wext ra fermî ya Tirkîye de. Kürt-Kav Tirkîye de veqfa yewina ku hetê dewlet ra sey veqfa Kurdan bi nameyê Kurd ameya qebulkerden. No tabî kî yo qezenco zaf gird o. O rej ra heta nika Kürt-Kav çalakîyanê xwu, xebatanê xwu dom kena. Ziwan û kulturî Kurdan ser o xebat kena. Xebatanê sivîl kena, yanî ma vac tarîhî Kurdan ser o, sîyaseto rojane ser o panelan amade kena, kombîyayîşan amade kena, komxebatan amade kena. Yo mudet zî semego fermî dersê kurdî bi yew xebat kerd û no semed musade zî girewt dewlet ra. Ne kursan yew mudet dom kerd, nika çi merhale de ma înan ser o kek Mehmet de qisê bikerê. Belê kek Mehmet, ti çi wext tor xebata Kürt-Kav bî û wazenê ti, yanî Kürt-Kav ser o agahî bid ma, Kürt-Kav sinî yo veqfa, bi çi amaca ameya ronayîş, çi kar û xebat kena? Ya tu nîyade, tu her çi qesey kerd haqa Kürt-Kav de. Çiko lozim tu ard, ewk ya. Vaqfê ma, seke tu va ke, yanî name, ebe namê xo ewk, sifte Tirkîya de ame damezrandin, ame viraştîye, ame meydan. O waxt, yanî 1902 de ya da 1990 de hên ret nîbî ke, yanî tu şêrî vazê ez binê na nameyî de vaqif virazen, na vaqif de çandê Kurd ya kî zon û zoganê Kurd ser o xebetîn, gurîn, ewk ken, îşte televû ewk ken, zonê ma misnenîn û falan, zof zor bî yanî. Hên çîyo de qolay nêbî. Nika ma ret ret qesey keme ama çîyo ke ame orte, honde ret nîyame orte. O waxt tabî, yanî tarîxê Tirkîye de Kirdîyê ke Tirkîye de jînenê, yanî îta nîsenê ro, Estemol de nîsenê ro. Îşte ronakbîr, sîyasetmedar, yanî hem rêxistin hem kî nîya sawa ke xoser o, mavên yînû de sifte no qesey kerd. Seke tu va ke 92 sar de kes ame têhet. Na vaqf virast. Ama na vaqf dewlete sifte qebul nêkerd. Yanî çor sar dom kerd, çor sar tepîya name ame tescîl kerdene, ura tepîya vaqif ew kerd, faalîyet kerd. Ama çîyo de bîn kî esto, yanî pêro ci kî ta sar na Miletê ma şî va ke ma mektebî keme ra, eve zonê xo qesey keme, eve zonê xo talebe keme. Sifte no qebul kerd, pêyo ci kî ney ra ewk kerd. Yanî ney ra kî va, dewlete îznê nêdê. 98 de no tescîl bî, ura tepîya Vakif gira gira ame werte, gurîya. Vakfê ma nika se keno? Yanî mi ra avê di serrî yo ewk der o, yönetim der o. Yanî di serr herhalde, di serr û nêm ez yönetim der o. Nika na îdarekerdena ma de serekê ma Mehmet Celal Baykara o. Ercan Engin, Sevgi Çetin, Hüseyin Hîvda, Eren, heto bîn ra kî Semra Xan, Seyîd, yanî ma ewk derîme, îdare derîme, newe ma weçinay ameyme îdare. Ma ra avê xeylê kes ame îdare, îne kî xeylê emeg da. Yanî no Vakif hata nika ke eke esto, eke orte der o, sa yînû der o. Ma ra avê kam ke keso ke ma ra avê ame, îne kî xeylê gurîyay, xeylê emeg da, xeylê ser vînê, hata nika na Vakif ame. Ma se kerd na tarîxê Vakif de, yanî çîyo ke ma kerd. Ma yenê uca. Ma yenê uca. Belê, yanî gelo teberê nika, ma va yanî Tirkîye de vakfa yewna ke bi namê Kurdan ameya ronayîş. Nika teberê Kurd Kav de, gelo Tirkîye de vakfê bi namê Kurdan vakfê bîn estî? Zewna vakif çin o yanî, çiqas ke zon, zewna vakif çin o namê Kurd. Yanî namê xo Kurd bo. Çîyo henî çin o, teyna vakfê ma esto, namê xo Kurd bo. Belê. Yanî Kürt Kültürünü Araştırma Vakfı yo. Yanî tirkî ama zonê ma kî, kirmanckî û kirdaşkî kî esto yanî. Bine de îngilizkî, tirkî, kurdî, namê vakfê ma yeno nusnayîş. Hênî yo yanî. Resmîyet de kî hênî. Belê. Nika ma komel estî, partî estî, yanî ferqê vakfûn û komelan çi yo, ehemîyetî vakfan yanî çi yo? Vakif ma zanê ku yanî dinya modern de yo rêxistino zaf muhîm o. Yanî zaf, bi namê zaf însanan vakif estî. Mesela zaf însanê dewletî, an zî însanê nuştox, însanê roştvîrê ke wazenê xo ya pey karî baş bibî, bi namê xo vakif awan kenî. Mesela komel nê, vakif awan kenî. Yanî no rid ra ehemîyetê vakfan, ferqê vakfan û komelan û rêxistinanê bînan çi yo? Nika vakif xususîyetê xo çik o? Yanî vajîme ke ez û tu yeme têhet. Ma vame ke na kar keme, îşte mekteb keme ra, xastexane keme ra falan. Ma masrafê ey eve xo keme orte. Yanî sermaye ey çi ke sona ma eve xo keme orte. Vame ke mesela 100 000, 200 000, 300 000 mal milkê ma esto, ma eve na mal milk na xizmete vîneme. Na xizmete kamu hizmeti ya. Yanî xususî nîya. Yanî qazancê vakif xususî nîyo. Yanî ma vakif virazeme ama vakif sewa ma nigurîno. Vakif sewa cemaat gurîno. Sewa telebe gurîno, sewa nîwesu gurîno, sewa kesê ke nişkîne xo îdare bikerê, sewa înu gurîno. Yîne de nîyadano yanî. Ama ewkê vakif, amacê vakif ewk nîyo, ticaret nîyo. Hetê bîn ra vakif de kî, yanî mesela tu hal wexto tu rind o, tu vana ke ez mal milkê xo ra ta dan vakif, ama no vakif gereke sewa na seneda xo, senede de ke sewa no, mesela vano ke ez mekteb ken ra, tu çi dana, yanî sermaye, mal milkê xo dana vakif, vakif ra vana ke ez sewa mektebî na destek dan tu. Yanî zewna tu nişkîna çîyo ke mi do tu zewna çî tu xerc bikerî. Mekteb eke kena ra ez yen, peru dan vakif, mal milkê xo dan vakif, vakif no bivirazo. Xususîyetê vakif zu het ra naw, yanî ticarî nîyo, yanî sewa qazanc nîno werte, sewa xêr yeno werte. Ama ewkê ney kot ra yeno, gelirê ney kot ra yeno, gelirê ney kî îşte îyê ke endamê uzayê yî, yînû ra yeno. Heto bîn ra kî mileto dewlemend, saro dewlemend, îyê yardim kenê vaqif, vaqif sewa yardimê ke uza ra yeno, ey cênê, ey de ewk kenê. Mesela vaqifê ma sa vano, vaqifê ma vano ke ma sifte, ewkê ma ewk o, eve zonê xo ewk bikerîme. Fermandarî bikerîme, zonê xo mekteb ra kerdîme, xestexane ra kerdîme, yurt ra kerdîme, yanî sewa telebû vesaire. Her endamê ma u waxt îşte vajîme ke 10.000 do, nika çiqa perê ma estê, îşte 10 milyon, 15 milyon perê ma estê. Ma na nişkîme na perey sewa xo xerc bikerîme, ya kî ticaret bikerîme falan. Na gelirê ma, çîyê ma ke esto, ma sewa zonê xo, sena mektebo, sona xestexano ewk keno. Heto bîn ra yê ke dewlemendî yardimê ma kenê. Yanî hata nika ave raştîye vajî ke endamê ma ra jêde kes toa ma nêdo yanî. Yanî dewlemendê kurd, yê ke dewlemendê yîne toa vaqif nêdo. Yanî vaqif eve ewkê xo, eve gelirê endamunê xo hata nika pay de mendo. Bîna ma esta, a bîna gureta. Yanî cayê ma, cayê ma o. Yanî vaqif, adresa vaqifî ke ma tey derîme, a bîna malê vaqifî ya, malê vaqifî ya. Kira mîra çin a yanî, ma eve xo ewkê vaqifî ya. Xususîyetê yîne bîn, sîyasî partî sîyaset kenê. Ma sîyaset mîyaset nêkeme. Yanî çimê ma de ya da ewk de çi muhîm o sewa ma? Kird muhîm ê, telebe kird muhîm ê, îşte sewa kird û kirmancû ma xizmete keme. Yanî ma sîyasetê ma çin o ke ma bîme hukmet ewk keme, ma bîme vekîl falan filan çîyo yanî çin o ma. Ma xizmeta ma ewka sewa miletî ya, sewa telebûn a, sewa nîwesûn a vesaire. Ama sîyaset çîyo yanî nîyo, sîyaset amacê xo esto. Îşte wazeno ke bêro hukmat biyaro werte, wazeno ke sewa welat toa bikero. Ama heto bîn ra kî çîyo ma o ke rind o, xususîya xo çik a, ma sewa çandê xo, sewa zon û zoganê xo, sewa kulturê xo çik esto, ma gereke ey top kerîme, biyarîme, are kerîme, biyarîme, eve nusnayîş, eve televîzyon de, eve radyo de vesaire, ey vila kerîme, wayîrîna çandê xo vejîme. Yanî çandê Kurd û Kirmanc, çandê Kurdistan, tarîxê Kurdistan, çik esto ma wayîrîna ey keme. Ama sîyaset nêkeme. Yanî gureyîsê ma de, xebetîyayîsê ma de sîyaset çin o. Xizmeta ma sewa kurdûn a. Sewa her kesî ya yanî. Yê ke kurdî yê, yê ke Kurdistan der ê, Tirkîya der ê, welatê bîn der ê, kot benê se bibê, xizmeta ma sewa înan a. Xususîyetê ma o, ma sîyaset nêkeme. Xizmeta ma kî sewa cemaat ya. Ticaret kî nêkeme. Ticaretê ma sewa miletî ya. Belê. Belê, ma bême o mesela dersanê ziwanê kurdî ser o. Yew mudet de zana Vaqif xeylek, yanî xebitîyay ku musade bigiro semedê ku bieşko dersanê zimanê kurdî bido. Heta o wext ez Îstanbul de şîya bîna, ber bedilnayne, viraştene, semedê ku yanî dewlet waştibi ku hetî ma vaj înşaata zî sinî, dersane sinî beno wina bibo falan. Na ders, yanî na projeyê dersdayînê ziwanî kurdî se bi, nika ders esta çin a, no sinî rûmit, çira, eger çin a, çira çin a, çiqas rûmit, se bi? Nika di hîrê sar ave, yanî ave ra kî çor ponc rey ew kerd yanî, na qerar guret, ta qurs murs day. Ama nika se beno, di hîrê asm ew kenê, qurs danê, ura tepîya kes nîno qurs. Yanî sarê ma vano ke ez zonê ma zonen, kes nîno qurs. Mecburen qurs qedîno. Nika Vaqif de, yanî nika her hemen hemen pê heşt de ta xort estê, îşte yî hem telebeyî, hem gurînê, hem nîgurînê, yî Vaqif de yenê têhet, yî xebetînê. Yanî serê kulturê ma de, serê zonê ma de xebetînê. Vaqif Xizmeta înu keno, xizmeta înu der o. Heto bîn ra di sar ave, di hîrê sar ave kî ma onca, o waxt ez îdare de nêbîyo, ama ta malim ma rusnay uza. Yine hem kirmanckî hem kurmancî, yanî zonê kurdî de xebetîyay, serê zonê kurdî de kurs da. Asme dom kerd, asme ra tepîya qedîya. Yanî sewa zon hên ewk çin o. Yanî eve raştîye ke vajîme, hên îstîqrar çin o yanî. Gegane yenê, gegane nînê. Maalesef. Ama ez lakin yanî misade esto, şima eşkenî yanî kursanê ziwanî kurdî bi fermî akirî. Kurs. Kurs, yanî kurs, akerdayîşê kurs de toa çin o ama telebeyî çin ê. Yanî eke telebeyî çin ê, tu kurs kerdo ra, çi rê ewk keno yanî, toa ra ewk nêkeno yanî. Mesele awa, telebeyî çin ê. Nika ma cayê de ma se kerd, ma nika some mektebu de qesey keme. Yanî mektebu de qesey keme, beledîyewu de qesey keme, vame ke sima kurs virazê, mektebu de vame, star de qesey keme, yanî îno ra vame domonê xo wexto ke sima berd mekteb, vazê ke zonê ma kî qesey bikerê, sewa zonê ma kî sinife rakerê. Ma na xizmeta xo Dêrsim de xeylê qesey kerd. Xeylê ewk kerd, yanî xeylê ave şîme ama uza de kî xeylê, yanî telebeyî çin ê ke vana ke gereke sima 17, 18 tene telebeyî bibê ke ma sinif akerîme. Eke 17, 18 telebeyî çin ê, ma nişkîme sinif akerîme. Mesele u yê, uza ra vejîna. Yanî, qestê tu na mekteban de dersa weçînayetî ya, dersa weçînayetî kurmancî û kirdkî. Yanî ney ser o taybet yo xebatê şima Îstanbul de esta, çin ya, sinî esta? Estemol de kî esto, ama eve jêdetî ma di sar yo Dêrsim de vame ke Dêrsim de ney ewk bikerîme, ney xeylê mektebu de ma qesey kerd. Yanî serekê ma Mehmet Celal Baykara şî di asm Dêrsim de mend. Na mesele hal bikero. Ma zewna kes de kî qesey kerd, ta dernegu de falan. Eve yîno ta kes de kî qesey kerd, malimî de vesaire. Ama telebeyî çin ê, yanî telebeyî ke çin ê, çitur kamij mekteb, mekteb ma ra vano ke, yanî telebeyî çin ê ke, muracaat çin o ke ma îta sinifi rakerîme. Eke bivê 17 kişî bivo, ma ewk keme, 17 sar ke, 17 telebeyî ke amê têhet, muracaat kerd, ancax o waxt ma sinife keme ra. Maalesef na het ra kî ewk nêbî yanî. Hên başarı maşarı çin o yanî. Problem uza ra yeno. Belê, yanî yew midet Kurdkav, ez zana, wendekar şawitî Ewropa, yew dewre çend kes amey Uppsala de, Unîversîte Uppsala de şeş aşm yew ser, yanî kurs dî, ziwanî kurdî rê musê, heta înan ra tayan dîploma tercumanî zî girewt. Nika Tirkîye de înan ra çend kes estî ki dîploma tercumanî girewta. O yo midet zî ez zana yo xebat bî ke taleban, wendekaran bi burs bişawo Kurdîstana Başûr. Nika na xebat çi merhele de ya û sê mesela Kurdkav çira hukmatî Kurdîstana Başûr a pîyameyîş nivirazena, wendekaran nişawena Kurdîstana Başûr? Ma nika avera kî ma wast ke alaqa ma û ewk bibo, Kurdîstana Başûr, ama yanî hên direkt tu nişkîna şêrê hukmat de qesey bikerî. Cayê de ma ewk kerd. Barzanî Vakfı de qesey kerd, Vakfı Barzanî de qesey kerd. Nika gira gira mavênê ma rind o. Yanî na rê tepîya ma şikîme televu birusnîme uza. Yine kî vake sima ke kes, eke şikînê birusnîme na het, ma alaqa der beme. Nika na asme de, zerrê na asme de mavênê ma û Barzanî Vakfı de zu ewk ame orte yanî. Zu alaqadarîn ame orte. Eger ke ma ewk bikerîme, na asme de 40, 45 kes ma rusneme, ewk, rusneme Erbil, rusneme Barzanî Vakfı. Uza îşte kültürel faaliyetî, uza nîya gezî mezî vesaire wînî kenê. Ma wazeme ke ta kes şêro uza, uza de kurs bivîno. Yanî serê zimanê kurdî de, serê çandê kurdî de, zon û zoganê kurdî de uza kurs ewk bivîno. Ya kî biwano. Na het ra kî îno mavênê ma rind o. Qestê mi, yanî şima eşkenî wendekaran bişa uca de unîversîte de biwanî, bi burs. Ma o qesey kerd, burs ma o kî qesey kerd. Yanî gira gira o kî beno. Ama beno ama yanî çîyo nîya kî çin o yanî tu hên same be yanî ma hên ew keme ama kes çin o ke, kes niwazeno ke nika yanî. Hên yanî tu vana ke saya ke xeylê kes esto wazeno şêro uza biwano, uza ewk bikero, eğitim bijêro. Xeylê kes çin o yanî, çîyo hene kî çin o. Hata nika kes nîyamo ma ra nêvato ke ez wazen ke şêr uza biwanîne. Sima alaqadar bê, yardimê mi bikerê. Hata nika qe zû kes nîya orte nêvejîya. Nika ma vame, yanî nika yanî, na asme de vame telebû berîme Erbîl, Barzanî Vakfî va ke bîyarê, ma alaqadar beme. Nika kî xeylê kes çin o. Yanî eke tevera nîyada hên vane ke ya vaqif nîgurîne. Yanî vaqif kes çin o ke, alaqa çin a ke, ma qesey keme nêbeno, burs keme ra nêbeno. Na het ra alaqa çin a. Yanî toplum, cemaat de alaqa zof senik a. Ta xort estê, î kî bilinçlî yê, î yenê serê zonê xo de, serê zoganê xo de eğitim cênê, qesey kenê, sarê bîn rê ders danê, sarê bîn. Zu het de kî na Artuklu Üniversitesi de malim amêne orte. Yanî waxto ke uza ra qedênay, bîyêne malim. Nika o kî çin o. Mesela ma ra vanê ke ma ta belediye de qesey kerd, şaredariye de qesey kerd. Î vanê ke ya gereke sima malim, malim estê, malim gereke. Malimo ke sima bikerê. Vame ke tamam, ta kes esto, î malimî zonê ma zonê, vanê gereke ewk bo, dîploma xo bibo, yanî Milli Eğitim Bakanı de gereke tescîl bibo, ancax o zaman ma îno qebul kenê. Yanî her ca ra, her het ra manîye esto. Destê xo erzena kot berze, her ca de zu, mutlaka zu manî vejîno, nîya dormê ma cênê ma. Tu va belediye, ez zana belediye Îstanbul de kursî ziwanan estî, zaf ziwanan ra kurs estî, nê serranê peynan kurmancî û zazakî zî esta. Heta zazakî embazê ma Mutlu Can dano. Yanî alaqa şima û belediye esta no het de yanî? Ta ca de esta. Yanî ta ca de kî ma wast ke pîya kar bikerîme. Ya kî, yanî ma ewk de kî qesey kerd. Nika zerre der o ama Îmamoğlu de kî qesey kerd. Ma şîme waxto ku ewkerdegî de kî qesey kerd. Ma ey ra ca wast yanî. Ma va ke yanî ca biderê ma, ma yurt rakerîme. Yurt virajîme. Sewa televû. Ya kî sewa zonê ma, îşte ma ra ca biderê ma mekteb virajîme. Nika kî ma şikîme mekteb ewk bikerîme ama gereke na het ra hem îzne bibo, hem kî ewk bibo yanî, îmkan bibo. Ama na qesey kerd. Ey peşine nêvaka ke nê, ma nişkîme çîyanê bikerîme, ma nişkîme ca sima derîme çîyanê, nêvake morde. Ama o waxt tamam, îşte ma îta ewk keme, bêrê îta de sima çi wazenê ey virazê, çîyanê kî nêvake. Vake, gira gira serê ey de kî qesey keme. Yanî ta belediye de ma nîya mavênê ma bî, ma nîya qesey kerd. Na ra tepîya kî ma wazeme qesey bikerîme, ama na meyan de, na sira belediye başkanı çin o ke ma şîme tey de qesey bikerîme. Tey de qayîm ê. Belê. Belê. Yanî veqif esas projeyan virazenê. Û nika zî şima hema zanî ke Yewbîyayê Ewropa ra, projeyanê Yewbîyayê Ewropa ra îstîfade kerden mumkun o. Yanî no derheq de, derheqê proje viraştiş de, yanî Yewbîya Ewropa ra alîkarî girewtiş de rewşa Kurdkav sinîn a? Na sewa proje de di hîrê hevalê ma ser xebetînê. Yanî ma Ewropa de kî di hîrê kes bîne de qesey kerd, di hîrê na gemîn de ma qesey kerd. Serekê yîne de kî va ke ma alaqadar beme, ma yardimê dame sima. Di hîrê ewk de, ewkê ma esto, yanî hên proje ma estê, ser yîne de xebitînê, ta hevelê ma kî zonenê a proje hazir bikerê. Ama hata nika a proje ra jûyê nêqedîya ya. Yanî eger ke Ewropa de na het ra yetenegê xo esto ya kî na îşte zonenê, ma yîne de kî wazeme, ev yîne bigurîme, proje hazir bikerîme, Ewropa de kam ke alaqadar beno, muracaat bikerîme. Belê. Yanî Kurdkav tayê, yanî tarîhî Kurdistan ser o zî ge-ge panelan virazena, sohbetan virazena. Heta nika, yanî çi karî kerdî no, Nika, heta nika, yanî na het ra ma xeylê çi kerd. Mesela, na ra tepîya ma her sare ödül dame ci. Yanî çandê Kurd û Kurdistan de nivîskar çi kar kerdo, çi nikerdo, sewa îno, yîne ewk keme, ödül dame yê. Esmer ma na ödül da, hem Kurmancî hem Kirmancî ser o kam ke xebetîno. Ma son ödül de ses tenê, yanî Kurmancî de kam ke yekemîn o, û duyemîn, sêmîn ma ödül dayîno. Kirmanckî de ma ödül da hîrê kes. Na ra tepê ke ma wazeme ke îyê ke serê Kurmancî de, serê Kurdî de, serê çandê Kurdî, zon û zoganê Kurdî de gurînê, na ra tepîya ke ma yîne ewk bikerîme, top kerîme, zu komîsyon virajîme. Kitabunê yîno, nusnayîsê yîno bidîme î komîsyon. Komîsyon ke çi takdîr kerd, ma ödülê yîno biderîme. Na ra tepîya ke ê keme. Jû naw. Heto bîn ra kî hata nika qe kes çîyo de nîyane niviraştî. Ma par Amed de zu konferans virast. Na konferans serê zon û zogan û îtîqatê Kurd bî. Yanî ma Ezdî, Qizilbaş, Yaresan, ma tede hem Kurdistanê Rojava ra, hem Kurdistanê Bakurî ra, hem îta ra, Kurdistanê Başûrî ra, hem kî ewk de ma akademîsyen, dîndar, kam ke esto ma têde ard Diyarbakir de ma zu konferans virast, na konferans di roj dom kerd. Yanî hata nika tarîxê ma de qe kes çîyo de nîyane nêkerd. Kürt-Kav çîyo de nîyane kerd. Ma no zof muhîm bî yanî. Sewa ma zof muhîm bî. Saro de qîmetî na konferans. Konferans di roj dom kerd. Di roj ama çi bî, yanî çîyo ke ez îta vaj, eve raştîye qe zerrê mi ra nîno ama alaqa zof senike bî. Yanî kes alaqadar nîbî. Yanî oysa yanî zof, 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 zof muhîm bî yanî o konferans yanî. Peki yanî şima na konferans qeyd kerda YouTube de an zî? Qeydê ey esto ama yanî xeylê ca cêno ewk de. Ma yîne kî zu hevalê ma esto, endamê, yanî ewkê ma o, endamê ma o, endamê Vakif. O nika tarîxê ma kî kerd hazir. Ey kî na programo bîn kî ma sîte xo de, înternet de keme vila, nêjdî de keme vila. Şima sey nuşte, sey kitab an jî broşur zî? Kitab, yê konferanso bîn de ma kitab kî kerd hazir. O konferans çi bî? O konferans kî yerel yönetimler, kültürler ve benzeri serê yînî de bî. Ma o konferans par virast. O konferans nika o zerrê de Ahmet Özer kî bî. Ma o konferans de kam ke çi vato, kam ke çi qesey kerd, ma o kitab vet. Yanî kerd kitab, kitab vet, o kitab ma de esto yanî. Vakif der o, kam ke yeno sono ma bila bedel dame yîno o kitab. Heto bîn ra ma onca esmer kî, yanî na 10-15 roj ave. Na tasfiye süreci ez nika yen vana ama ta van işte tırnak barış süreci falan. Ma sewoyî de kî konferans virast, işte Estemol de. Kam ame na konferans? Na konferans de hem ewk bî akademîsyen. Belê, ez zana şima yo mudet cuwa ver bi namê, yanî na çî de no merhaleyo newe de, no merhaleyo ewro yeno qisekerden de, îta de yanî rolê kurdan çi yo, cayê kurdan çi yo, bi no derheq de yo konferans viraşt. Wazên binê dilane ser qal bikerê. Yanî ama çi bi, kam ame, şima waşt se vacî, bi çi armanc, şima ra şima na konferans viraşt? Nika amacê ma çi bi? Ma vat ke sarê kurd heqa na mesele de çi difikrîno, fikrê xo çik o? Hem ey vazo, hem kî heto bîn ra kî vaqfê ma, ma wast ke, yanî ma na tasfiye süreci ma hem vame. Na tasfiye süreci hetê kurdu ra qet toa nîyano werte. Yanî ne heqa ma, ser heqa ma de qesey kenê, ne heqa ma danê, ne zonê ma danê. Yanî hetê kurdîn ra qet toa çin o. Ma nîya fikrê ma nawa ama ma vake ala vinde yê bîn se vanê, siyasetmedarê ma se vanê, akademîsyenê ma se vanê. Îşte na konferans de Hak-Par, PWK, PSK, serekê na partî amey. Rezdar Mustafa Özçelik, Rezdar Bayram Bozyel, Rezdar Düzgün Kaplan amey. Îno qesey kerd, zu het ra. Zof rind bi, xeyrê silqetî bî. Yanî hata nika ma avera kî konferans dana ama na konferans eve raştîye zof silqet bî. Xeylê kes amey bî. Alaqa rinde bî yanî. Hetê bîn ra kî akademîsyen bî, rewşenbîr bî, yîno qesey kerd serê na mesele de. Çi vejîya werte, yîne kî, ma nîyada ke yîne kî, yî kî vanê ke, yanî na PKK xo fes kerdeno rind o. Hetê bîn ra çekmek ca verdeno kî rind o. Ama no çareserîya mesela Kurd nîya. Yanî mesele Kurd ser o nîya, zu teşkîlat esto, teşkîlat û dewlet mavênê xo de heto jû vano ke ez qet toa nêzonen, heto bîn kî vano ke tu çekunê xo ca verde, bê entegre mi be, dewlet û toplum de çi ke wazenê hên ewk bike, hên entegre be vano. Yanî serê kurdîn de, serê mesele kurdîn de qet toa çin o. Yanî hata nika kî onca qet toa çin o. Vijêr bî, pey bî, perey bî, pitir perer bî, na serekê meclîs sawa ke, va ke amaco komîsyon teyna serê çeku der o, serê PKK der o. Yê ke na çek ca verdê, ma serê wîne de qesey kenî. Zewne qet toa çin o. Yanî ewro kî nika hên vanê. Yanî na Devlet Bahçeli ya kî îşte îyê bîn têde kî vanê ke na mesele û mesele çek caverdayîşe zewne toa çin o orte de. Na konferans de rind bî, yanî xeylê alaqa bîyê, serekê partî kî amey, îno kî fikrê xo vake. Têdîne, yanî, hanî vanê ya, yanî kumulatîf çi ard orte. Têdîne vake ke na mesele û serê mesela Kurd de qet toa çin o, gereke na ra tepîya ma heqa xo biwajîme. Mesele esasî, mesele Kurdî ya, mesele Kurdîn a, mesele Kurdîstanî ya, gereke na mesele çareserîya na mesele bivînîme. Na ra tepîya serê nê de bixebetîme, bigurîme pêro pîya. Nu vejîya werte. Vaqfê ma kî na konferans, avekerdişê na konferans, miletê Kurd çi fikrê xo çik o, çi wazeno, nu bêro werte, nu net bo yanî. Her kes serê ney de fikrê xo çik o vazo û het ra kî vaqfê ma çîyo de rind kerd. Ma nika na ra tepîya na asma ma wa vernîye de 17, yanî wexto ke Sey Riza darde kerd, ma Dêsim de serê ey de konferans virazeme, some Dêsim. Yanî asma 17ine de Dêsim de mi wexto ke Sey Riza darde kerd, o wext ma Dêrsim de mi ser ewk de qesey kerd. Dardekerdena Sey Rizayî û hevalino qesey keno. Ü çitur, yanî mahkeme de yînû sawa, haqa yînû de çi wastêne, mahkeme bî, nêbî, serê ey de qesey keno. Asma, yanî na asma virnîye de, ma de, asma 17ine de, Dêsim de ma na konferans kî virazeme. Ura tepîya ma par onca Dêsim de serê tertelê Dêsim de ma qesey kerd, konferans virast. O kî zu xeylê rind bî yanî. Xeylê kes amê bi. Yanî şima Îstanbul de nê, Dêrsim de virazin? Taybetî yanî şima Ya, ya, ma Dêsim de konferans virast. Na ra tepîya kî some uza virazem, ura tepîya ma some Bitlis de kî. Wazeme ke şêrime Bitlis de kî konferans bivirajîme. Yanî tarîxê Kurdîstan de di bajar, di suk zof muhîm ê. Zu Bitlis o, zu kî Dêsim. Yanî na ra ma, na ra ke şîme di rey some Dêsim, ama reyê kî ma gereke ma hên planlama hênî ya ke ma şîme Bitlis de kî konferans uza biderîme. Uza serê çi de qesey keme. Yanî Bitlis, Bitlis de çi ame werte? Îşte Şehîd Îdrîsê Bitlisî yo, yî bînî rewşenbîrê kurdî yê, kulturê kurd vesaire. Halit Cibrîl o, Ziya, Yusuf Ziya uca de ame dardkerden. Ha, yînû kî uza qesey keme. Eve unîversîta Bitlis de, yê ke unîversîta Bitlis de malimîn kenî, ta rewşenbîrê ma, malimê ma estê uza, profesor, doçent, doktor. Yîne de qesey keme, eve yînû ma uza konferans virazeme gereke. Yanî ya esmer ya kî Sara bîn de ma na konferans wazeme ke uza de kî konferans virajî. Belê, tu va Unîversîte Bitlis, seke ma zanî hemen hemen çar panc zanîngehanê Tirkîye de beşê kurdolojî estî, tayê namê înan cîya cîya bo zî. Yanî kurdnasî, ziwan û edebîyatî kurdî ser o beş estî. Înan de alaqayê şima sinî na sey vakif rasterast alaqayê şima esta, eger esta çi merhela de? Nika yîno de alaqa ma esta ama zu, yanî hona nîya jêde ave nêşîya. Alaqa ma tabî ke esta. Ma yîne de qesey keme, mavênê ma rind o ama gereke ma wazeme ke ney daha bêro rind. Yanî eve yînû bigurîme. Teyna uza nê, heto bîn ra kî zanîngeh û yê bînî de kî qesey bikerîme. Mesela Dêsim de ta malîm estê, mavênê ma yê eve yînû ra rind o. Îta kî ta malîm estê, ta îşte profesorê kurd estê. Yînû ra kî mavênê ma rind o. Eve yînû ra gurîme xo ra. Ma çi kerd, çi nêkerd, yînû de qesey keme, eve yînû qarar ceme, eve yînû ewk keme, wazeme ke eve yînû bigurîme. Na ra tepîya kî na mavênê ma daha ewk keme, daha çik bikerîme. Çîyo de rind bikerîme. Yanî yînû de kî qesey keme ama yî kî wazenê ke Kurdkav yînû de bigurîyo, o îmkan, o îmkanê yînû kî zof çin o. Ma wazeme ke îmkan bidîme yî, eve yînû ra serê zon û zoganê xo de, serê kulturê xo de bixebetîme. Daha rind bo yanî. Sewa ney xebetîme. Belê, yanî yew însanî ku biwazo kurdan ser o xebat bikero, ke ewro zaf ê, hem xerîb estî, hem kurd estî. Yanî hem Ewropayî estî, hem jî nika Kurdistana Bakur û Tirkîye de zaf xebatê lîsanso berz, ê doktora kurdan ser o yenî kerden. Yanî no derheq de Kurdkav eşkena çi ardim bikero? Arşîvê şima esta, an jî kutubxaneyê şima esto ku ma nika ra fayde vînî? Nika ma serê na arşîv de kî qesey kerd. Hata nika na arşîv marşîv çin o. Yanî tayê kitab, tayê ma se kerdo, se nêkerdo, têde vaqif tê estê ama ma wazeme ke aynî na arşîvî, jê arşîvê kurd, na ra tepîya ma arşîv bivirajîme. Yanî belge, bilgî, folklor, çi esto, hata nika çi amo orte, gereke înû top kerîme, arşîv bikerîme. Ma o qerar guret, na ra tepîya hevala ma Ercan, îşte Ercan Ilgin, ey va ke na ra tepîya ma wazeme ke nîya zu arşîv kî bivirajîme. Na sîte ma dewlemend bikerîme. Nika nêjdî de ma çîyo de bîn kerdo kî di serrî yo dom keno. Ma tarîxê Vaqif, haqê tarîxê Vaqif de vîdeo virast, fîlm virast yanî. Zu endamê ma no qedena, nika nêjdî de na fîlm ma keme vila. Yanî her kes wexto ke kam kot sîteya ma, kot sîte Kurdkav, uza de vînone ke key ame werte, key ava kerd, kam ava kerd, çitur ava kerd, hata nika se kerdo, se nêkerdo. Serê ey de o vîdeo wexto ke sêr kerd, ên haqa vaqfê ma de malumat çin. O fîlm qedîya yanî, fîlm qedîya. Ma o kî virast yanî. Nika o fîlmê ma kî esto. Belê. Ya hetê neşira, yanî çi neşirî, çi weşanî Kurdkav esto, heta nika çi neşir kerdo, neşiro ku daîmî bibo esto, çin yo? Nika, hata nika hên weşan çin o. Yanî ne komara ma esta, ne bültenê ma esto. Çîyo hêne nêkerdo. Yanî waxt waxt ser qesey kerdo, îşte ma zu bülten virajîme, bülten vejîme. Ama gegane kitab mitab vetê. Yanî hata haqa îşte çandê ma de, kulturê ma de, tarîxê ma de ên ta kitab, ta broşur, ta rîsaleyî vetê. Na waxtê ma de kî ma hata nika zu kitab virast. Averem to ra va ke îşte na konferanso ma wo serê şaredarî de kam ke qesey kerd, yanî o waxt kî xeylê kes ame. Ma Bakur ra amey, Almanya ra amey, Îsveç ra amey, îta Tirkîye de Ahmet Özer bî, Şükrü Aslan bî, yanî xeylê kes ma dawet kerd, xeylê kes ra ma o konferans virast. Kitabê konferans kî nika esto. Ta amey qesey kerd îta, mesela Almanya ra uza milletvekili bî, îşte Kurdî ama uza Almanya de milletvekili. Belê. Ma dawete kerde, ma silawet kerdî kî ameyî. Tayê kî nusnayîş rusna, yanî çi fikrê xo çik o rusna, ma têde arê kerd, ard têhet, ma zu kitab virast. Nika kitabo bîn kî, ey kî ma nêjdî de virazem, o kî îyê ke kot na yarışma, yarışma de kam kot derece guret, ma kitabê ey kî virazem. Kitabê ey kî çap kerd. Ma, tu va ma xelet day, o yanî xelet şima, yanî yew musabaqa viraşt, hîkaye, roman, şîîr, çinay ser o? Hîkaye. Hîkaye. Ya. Belê. Ma musabaqa virast, xeylê kes kî ew kerd, yanî hata 20 kes ew bî, mabênê yîne de ma îşte kam ke bî ew, ma xelete dê zî yanî. Xelete dê ses keş. Belê. Belê, vaqfan, yanî xebatkarê înan profesyonel bi maaş kar kenî estê. Kurdka wina îmkanê est? Nê, nê, nê. Ma de têde, ma de maaş çin a, ma de têde, eya, eve xo ew kem yanî. Maaş çin a. Yanî her kes kesê xo ra xebitîyeno. Her kes kesê xo, her kes eve teqeta xo gurîno. Yanî ma çi ke ma de esto dame, ma to anîcem yanî. Belê, nikê na şarê ma yê Îstanbul, an zî ay zî teber ra yenî, sê ma Ewropa ra yenî, yanî ma biwazî Kurdka zîyaret bikerê. Her wext akerdî ya, çi wext akerdî ya? Her wext, her wext, vaqfê ma her wext akerdî yo. Yanî saet 11 ra hata saet 5ine vaqfê ma her roz akerdî yo. Uza hevala ma esta, endama ma Sevgi Xanim daîma uza ra. Yanî key bênê se bêrê, vaqfê ma akerdî yo yanî. Çay qehwe esta. Çay qehwe esta. Çay qehwe esta. Çay qehwe her wext esta. Hetê bîn ra kî ma ew kî keme. Yanî ta nivîskarê ma estê. Ma yîne ra, yîne davet keme. Yenê orada uza qesey kenê. Kitabunê xo îmza kenê. Yanî ma xeylê çî nîya kerd. Yanî xeylê nivîskar amey vaqfê ma de kitabunê xo îmza kerd. Xeylê nivîskar, yanî nika kî yenê. Yanî ma ra vanê ma bêrime uza konferans bidime, yenê konferans danê. Û het ra kî ma kes ra qe toa nîcême, qe toa nîwazeme ama ma çi ke destê ma ra yeno, sewa nivîskarunê ma, sewa telebunê ma, sewa miletunê ma, ma ay çiqaş ke destê ma ra yeno, ma ay keme yanî. Belê, tu binê behs kerd la anca zî, yanî projeyê ku ma ya vero şima wazenî bikî virazî ku tu behs nêkerd, eger esto kerem ke. Ya, projeyê ma, ma wazeme ke zu mektev virajîme. Yanî eke ca bidê ma. Ewkê ma de o esto yanî. Seneda ma de o esto. Ma şikîme mekteb bivirajîme. Ama sewayî, yanî hata hên tenê îmkan kot destê ma ama ma nişkîme, ey de ewk nikerd yanî. Nişkîme wayîrîne ey bikerîme. Teqeta ma çine bîye. Nika kî yanî o het ra xeylê teqeta ma çin a ama ma sifte wazeme ke hên ca bidê ma, cayê mekteb. Ura tepîya kî ma şîme de karmedarê. Yanî ma mekteb nika şartanê Tirkîye de, yanî sinî yo mekteb? Eke ca bibo, yanî ma şikîme mekteb keme ra, eke îmkanê ma bibê. Yanî o haqa ma esta yanî, ma çîyo hene şikîme bikeme, eke îmkan bibê, îmkanê ma bibê. Ma şikîme mekteb akerdîme, ma şikîme xestexane bivirajîme, ma şikîme yurt bivirajîme. Seneda ewkê ma de, seneda ma de selahîyetê ma esto yanî. Ma hên ewk çin o, îmkan ki bo, ma şikîme îne ra ke. Mekteb virazî. Yanî ti eşkenî kurdî perwerde bidî an? Tabî, tabî. Tabî, yanî kurdî qe ke nîyê, mileto ke ame uza, saro ke ame uza, eve zonê xo qesey keno. Yanî dersê tirkî vîneno ama zonê xo kî qesey keno. Yanî kes ey ra nêvana ke zonê xo qesey meke. Weçînayîtî ti eşkenî yanî kurdî mecburî bikî. Mesela seko ez zana, Çewlîg de yew kolej esto, yanî ê vaqif o. Urca de dersa weçînayîtî heme wendekaran zazakî vîjnenî. Çîyo winayîn beno yanî. Çîyo yanî beno tabî ma. Yanî ma nêvame ke îta her çî eve kirdkî keme. Ma vame ke yanî tamam tirkî kî îta esto. Ew ki mufredatê, yanî mecbur gorê mufredatê wezîrtîyê Tirkîye, tabî, mufredatê yîne gereke ma bivînime ama eve zonê xo ew keme yanî zonê xo, televê ma zonê xo qesey kenê yanî. U het ra qe toa nêbeno yanî. Yanî avera ma şîyêne mektev, ma zonê ma nizonêne, ewk werdêne, dêne ma ro. Ama nika Mektebê ma de kes dayax mayaxê nêweno yanî. Eke bêro zonê xo qesey keno, ne keno yanî. Belê. Bu het ra rind o. Tabî nameyê Kurdkav, nameyê Kurdkav bibo, tena ser o Kurdkav binuso, o zî zaf yo çîyo muhîm o tabî. Tabî, tabî, tabî. Yanî mektebê Kurdkav zof muhîm. Belê, zaf zaf spas kena. Wazenê qala xo ya peyîn vac, ma amê peynî. Qala min a peyîne, yanî îta ra ez wazen ke sarê Kurd, dewlemendê Kurd, gereke dest berzê vaqif, yanî çîyo ke mi nika va ke, qe ke nê, ma zu mekteb, Estemol de zu mekteb virajîme. Domonê ma şêrê o mekteb de biwanê. Ama wexto ke şî o mekteb, eve zonê xo qesey bikerê, eve zonê xo kay bikerê, eve zonê xo bikuyê, eve zonê xo biberê. Ama ewk de mufredat onca tirkî yo, ama qe ke nê eve zonê xo qesey ke. Muza zonê ma o mekteb de vanê ke no îşte mektebê Kurdun o. O kî muhîm o. Belê, zaf, temennîyê mi na wo. Temennîyê mi na wo. Zaf, zaf spas kena. Ez sey yew merdimo sey binê heyranê Antonio Gramsci, zaf qîmet dona, yanî rêxistinanê sivîl. Raşta rêxistinanê sivîl, yanî komela sivîl, civato sivîl zaf zaf muhîm o. Yanî sey miletanê sey ma kurdan ke yanî bindestî dewletê înan çin ya, ê bi komelanê xo, bi rêxistinanê xo yê sivîl eşkenê zaf çî bikerî. Elbette no bes nîyo, yanî ma îta ra nivanî çî ra vazgeç ben, yanî dewlet bîyayîş ra vazgeç ben, dewletê Kurd, Kurdistan mewazên, têna rêxistinanê sivîl awan biken. Lakin heta ku ma dewleta xo rone awan bikere, ni wina rêxistinê sivîl, komelê sivîl ma rê zaf zaf muhîm î. Semedê ku bi nê rêxistinan ma eşkenî, yanî cima, cevat de ca bigere, ca bide xo, xo vila bikere, kulturê xo, çandê xo vila bikere, quwet bi, yanî bi rêxistinanê sivîl ra merdim eşkeno civat warê quwet bo. Û no quwet ti her wext eşkenî sey quweto polîtîk bişoxilnî. Yanî o rid ra zaf zaf muhîm, ez zaf zaf qîmet dina yanî rêxistinanê sivîl. Raşt. Belê. Belê temaşekerdoyê erjayê ma, rayna mi peynî yo bernameyê Vîr û Vate. Ez kek Mehmet rê zaf zaf spas kena. O her wext ma têna niverdeno. Çi wext ma biwazi, çi wext hewcetî bibo, çi wext hewcetî ma fikranê ey bibo, o ma het do. Beşdarê bernameyê beno, zaf spas kena. O şima heme temaşekerdoxan rê spas kena, embazanê teknîk, taybetî Newroz rê spas kena, embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma, ci rê spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn, şandê şima weş bo, weş û war bin. Sima kî weş be.